Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatim Al-Asam, ngaran sidin Hatim bin Alwan. Adapun Al-Asam itu galar sidin, artinya tuli. Hatim yang tuli. Hatim yang tunarungu. Apakah sidin tu tuli lalu digalari Asam? Nah, sebenarnya Imam Hatim ini urangnya kada tuli. Urangnya mendangar banar. Urangnya normal pandangaran. Tapi digalari tuli karena sidin manutupi aib seseorang yang pernah datang lawan sidin. Dikisahkan, Imam Hatim ini seorang wali besar, jadi rujukan masyarakat pada zaman itu. Lalu suatu hari datang seorang perempuan, seorang perempuan, seorang bini-bini, handak malapurakan masalah kahidupan, baadu lawan Hatim nih, lawan Imam Hatim nih, tentang masalah nang dihadapi dalam kehidupan pribadi si bini-bini. Lalu si bini-bini ini begitu sudah duduk di hadapan Tuan Guru Hatim Al-Asam ini, begitu duduk pas bahadapan lawan Tuan Guru, sakalinya si bini-bini ini takantut. Put, ya. Maka nyaring kantutnya babunyi. Ada nang pss, kada ada. Uma, supan banar bini-bini nih. Bayangakan, di hadapan Tuan Guru ganal, wali besar, han, pina duduk mangidas ha. Sakalinya takantut. Kaya apa supannya bini-bini nih? Nah, Imam Hatim membaca situasi nitu. Sidin kada nang sarik pang. Uma ikam kada baadab lalu bakantut di hadapanku. Kada kaya itu sidin. Menyikapi si bini-bini ini, dan sidin tahu bahwa bini-bini dalam supan nang besar. Liwar supannya nih. Lalu ujar Imam Hatim, "Napa tih masalah ikam datang ke sini?" Lalu bini-bini sambil nih manahan malu tadi, bakisah ai, "Ulun Tuan Guru ai, ini, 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 ini." Lalu ujar Imam Hatim, ujar Imam Hatim, "Nyaringi pang pandir ikam. Aku ni beberapa hari," jar sidin, "ada masalah di pandangaranku. Ada masalah di pandangaranku. Nyaringi pang." Lalu bini-bini ini banyaring, tatap ja Imam Hatim, "Nyaringi lagi." Lalu pina bakuciak, "Anu Tuan Guru ai, ini, ini, ini." Oh. Dalam hati si bini-bini, "Sawat aku bakuciak haja kada tapi mandangar Tuan Guru tu, apalagi nang kantutku nang bibiya kadangaran ha." Nah, lalu si bini-bini ini ampih marasa supan. Ampih marasa supan. Artinya dalam pikiran si bini-bini ini, "Sawat aku bakuciak haja, bapandir, sidin bibiya mandangar, apalagi kantutku nitu ha. Kada bamikrofon jua kantutku." Nah, lalu semenjak itu Imam Hatim, sidin itu berpura-pura tuli sampai bini-bini itu meninggal dunia. Nah, lalu galar sidin lalu Al-Asam ini. Tuli artinya. Boleh lih jar kita berdusta? Boleh. Untuk menutup aib urang. Berdusta, kita nih disuruh berkata benar. Kita ini disuruh berkata benar, usduq. Berkata benarlah kamu. Kita disuruh bapandir nang bujur, nang bujur. Walaupun pandir kita ini dusta, tapi bujur, tapi benar dalam pandangan syariat. Contoh, pandir tu dusta, tapi bujur, tapi benar dalam syariat. Napa? Ada urang bakalahi, lalu bukah, bukah ka belakang rumah kita. Kada lawas ada urang manyasah di belakang bawa parang. Kadakah melihat si anu? Lalu di situ kita apakah disuruh berkata jujur? Kita padahi, ada ai urangnya, ada ai urangnya di belakang rumahku tuh. Batimpasan urang, batimpasan urang, bamatian urang. Itu bila kita berkata jujur. Bila kita berkata jujur, terjadi pertumpahan darah, bakalahian. Nah, di situ kita disuruh, bahkan hukumnya wajib, badusta. Badusta. Tapi itulah yang dibenarkan oleh syariat. Itu yang dibenarkan oleh syariat. Jadi kita ini disuruh bapandir bujur, bapandir benar, usduq, benar. Walaupun secara zahirnya dusta, tapi itu yang dibenarkan syariat nang kaya tadi. Dusta untuk menyelamatkan nyawa seseorang. Dusta untuk menyelamatkan nyawa seseorang. Itu hukumnya wajib nitu, dan itu yang dibenarkan. Nah, termasuk benar jua, walaupun secara zahirnya dusta, yaitu kita itu berdusta untuk menutupi aib seseorang. Menutupi aib seseorang. Seperti Imam Hatim Al-Asam tadi. Beliau badusta, bapadah sakit talinga, bapadah taganggu pandangaran. Demi apa? Demi menutupi aib si wanita nang datang lawan sidin tadi.